Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Diplomata Estadus Unidus Amérika iha Timor-Leste hato'o asuntu ne'e hafoin sorumutu ho Ministru ba Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, Júlio da Costa Metamali, no Sekretáriu Estadu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Wansoru, Tersa ne'e iha Caicoli, Dili. Kevin Blackstone hateten, luta ne'ebé Movimentu Libertasaun Nasionál FALINTIL halo úniku, tanba ho arma ne'ebé limitadu, bele manán funu hasoru inimigu boot ho arma ne'ebé kompletu no avansadu. It is very unusual for a small resistance group like the FALINTIL to defeat a much larger enemy. This is, like, so rare. And so for me, this is a great honor to talk to the minister and to the Secretary of State to hear how they honor the veterans and the martyrs. Ministru ba Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, Júlio da Costa Metamali, agradese ba prezensa embaixadór nian, tanba hakarak buka hatene istória Timor-Leste nian kona-ba luta libertasaun nasionál. I maibé batida jerál liu, ne'e prezensa ida ne'e, nia hakarak buka koñese tan saida maka Timor bele ukun iha invazaun ida ne'ebé boot tebes. Kilat took rihun ba rihun, tokon ba tokon. Ya, ha'u hatete, ohin ha'u hatete ba, ohin ha'u-nia sekretáriu Estadu, 24 anos ai-laran. Mas ha'u atu hatete de'it katak depois da independência, to'o 24 anos ne'e, kada kilat ai-laran atus mós la to'o tiha ona. I se to'o atus karik, atus resin karik, ne'e mós kilat Indonézia nian mak barak fali. Ami-nia kilat própriu ida be, GA3, ou Mauser, ne'e ai-laran la, atus sira mós la to'o. Dala ruma 50 mós la to'o. Mak ne'e mak nia apresia. Mas ema ne'e kuriozu duni, embaixadór ohin ha'u, ema ne'e ita-boot ne'e kuriozu. Metamali akresenta, prezensa diplomata ne'e iha Ministériu Kombatente Libertasaun nian, tanba ministériu refere mak kontinua tau matan ba veteranu no kombatente sira. Carrinho dos Santos, Dilma Suzeti, GMN.